Terima kasih sudah klik video ini, tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe, karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe, kamu support channel ini terus untuk upload hampir Eh, litak kaki aso. Kere leh. 2 hours later. Si Ai minggu patang halaman 5. Berarti si Dar nimo kini leh, wah. Wrong number. Lah jam 4 ari mah. Kemano lah Dinul tadi, ah? Adit! Iyo, Mak. Eh, di siko ang kiro. Iyo, Mak. Ado nampak Bang Dinul di dah? Tak ado nampak doh, Mak. Eh, iyolah, pigi mambala ang lai. Oke, Mak. Oke, Mak. 5 minutes later. Lah siap nyapu rumah, lah sudah lo marasian-marasian ko ah. Alun nak pulang dulu ah. Dia tantu jalan ka rumah dek dulu ah. Atau nak lalok ni kini. Dinul! Dinul! Lalok ah! Sibuk lah. Lah sanjo ni. Mulai dah amak tadi ko ah. Kacau mah. Lapor merah tadi ah. Bongi-bongi ko. Diam-diam salah. Iya, Mak. Aduh. Apo, Mak? Ado malapor tadi kan? Iyo, Mak. Malapor tu? Biliak. Eh, ambiak kan? Adi, Mak. What the fuck? Ayo. Aduh. Iko, Mak. Iko. Kacau, Mak. Lapor beras dulu. Eh, Bang. Indak salah dek mancaliak ko. Apo, Mak? Baa kamera sado nilai ang ko? Hah? Lai baraja? Dah, Mak. Bacewek karajo ang yo? Hah? Tahu, Mak. Manga sekolah rumah tak ko? Ceweknya, Mak. I still love you. Ini bakiro lah, lah. Astagfirullah. Banyak eh bini kawan den ko lai. Den cieknyo lah singgah tigo eh. Eh, Ayah, apo ya? Ka mano anak ya? Diusia dah, Mak. Apo diusia dah, Mak? Lapor merah. Tapi dia lai bacewek. Ini duduak di siko dulu. Kepo, berang, amak ang. Pandai ayah sekolah. Soalnyo dulu ayah waktu sekolah, cok ang sekolah. Nyo dulu ayah waktu sekolah, Cok ang ko lah. 何？ お前はもう死んでいる。 Oke ya. Mereka bilang. Eh, ado lapor tadi kan? Oh, mak tu lah.